Ŋu di nhɔk jɛ mɔ. Cɛ wä nyam mi dɛɛr mi gɔaa. Ɛn jɔl mɔ. Ca jiök kä mi ciɛ la bi a gɛr kɛ bi yɔ. Cɛ ji̱ wä thär. Ala tɛ ta̱a̱ la thɔr a puɔth kɛ jɛ. Ɛn jɛn mɔ. Ka ti yan ti mɛ cɛ ŋua̱a̱ŋ cu kan mɛ wä cieŋ mi kuɛ. Kɛ wä jɛ thär mi cɛ jɛ. Mi dee kulɛ lar. Ɛn wä nyam mi cɔal Nyɛmɔ Jɔɔk Kuëël. Ci nɛy ti ŋuan ɛ lat ɛn ɣöö ɛ nyamdä na luk rom. Nyamdä ciɛ rɛy ciaŋ mi gɔaa. Ɛn dee lar ɣöö ciek ɛ dee Kuɔth. Ri̱t in ci tuɔɔk ɛn ɣöö ca lar ɣöö Nyɛmɔ Jɔɔk Kuëël ba kɛ kuɛn. Ca kɛ nhɔk. Kɛ ɣöö nyal puɔ̱nydɛ mi kuɛn kɛ jɛ la nyal kuɛni kɛ mi ca lar i̱ bi tëk. Aleluya. Mi thil mi ca lar i̱ ba dɔ̱ŋ ci dee nyɛ nɔ bi kuɛn kɛ nyal. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ cat nyɛ dap. Tämɛ 100% cakɛ luäŋ ɛ thia̱ŋ ni kɔn ɛ la tin la mat. Ca dämɛ luäŋ lar ɣöö bakɛ thia̱ŋ. Duundɛ ɣöö Nyɛmɔ Jɔɔk Kuëël mi thia̱ŋ ɛ kat tiɛɛn da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ŋuan bakɛ kuɛn kɛ jɛ. Aleluya. Ciekɛ tin ca lat. Ɛn jɛn ɛmɔ ɛ ɣöö Nyɛmɔ Jɔɔk Kuëël dee ni luäŋ ɛ pal kuɛn. Nyɛmɔ Jɔɔk Kuëël dee ni luäŋ ɛ ro̱l. Nyɛmɔ Jɔɔk Kuëël wur ta̱a̱ lɔ Kuoth. Mi lo̱o̱ cɛ thuɔ̱k. Dee kɛ lar ɣöö mi lo̱o̱ mi dee Nyɛmɔ Jɔɔk Kuëël luäŋ. Dee kɛ lar ɣöö ci kuɛn a dee pak ci dee kuɛn ci tuɔɔk mɛ dan gua̱a̱ŋ. Aleluya. Dee lar ɣöö kɛ kui̱ ciek mi la ŋun Kuoth kɛ tëë. Ɛn jɛn ɛmɔ. Tämɛ dee lar yɛ ji̱ luaak Kuɔth in gua̱a̱ tukɔn gua̱a̱ mɛ. Ɛn dee lar yɛn ɣöö ɛn dee Kuoth jɔŋ ni ɛmɛ dɔ̱ŋ bal lɛ jɛ thi̱n. Ɛn jɛn ɛmɔ. Dee lar ɣöö ci ɣɔ̱ tɛth Peter Thɔmbor. Mëë dan ɛ käm ni dee Kuoth mi raar mi dan gua̱a̱mɛ. Ɛ jɛ ram mi dan la evangelist kä ɛ jɛ ram mi dan la i̱ cay thɔŋ mi kä dee Kuoth kɛnɛ kɛ lam mi thok. Mëë dan ɛ tuɔɔk ni dee Kuoth mi dɔ̱ŋ dee pin. Wun wal pikirɛ. Cɛ ŋä jɛ wä Solomon. Ala dee Kuoth jɔŋ lɛ ni käm raar gua̱a̱mɛ. Ɛn jɛn ɛmɔ dee Kuoth jɔŋ lɛ käm raarɛ. A tämɛ jɛ ɣöö biɛ ŋa̱c jɛ gua̱a̱th ɣöö tämɛ lo̱k kɛ jɛ ɛ ji̱ pastor ɛ tɔ̱. Pastor ɛ lat mat gua̱a̱th ɛ ci pastor Peter kɛ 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 kɛ. Kɛ pastor Peter kɛ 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 disease kɛ ŋam. Ci kɛn ɛ go̱o̱r ɣöö dee Kuoth jɔŋ lɛ mɛ dee ɛ thil. Aleluya. A tämɛ dee Kuoth jɔŋ lɛ tämɛ ni ɣöö cɛ tɛ thil. Mëë cɔl i̱ jɔŋ lɛ. Mëë gui̱n ɛ wun ɛ cɔl ɛ Sobat. Ba lo̱k ɛ kɔn kɛ lo̱k ɛ Sobat thɔŋ bi. Cɔl ɛ ku lar di bi Kuoth ban cɔl jɔŋ lɛ. Kɛ mun cɔl wun kɛ mun cɔl mun jɔŋ lɛ kɔn la la juac thɔŋ bi. Bɛ ku la ŋu bɛ ku lɛ gua̱a̱ kɛ ta̱a̱ŋ ti kɔn rol buni kɛ jɛ. Aleluya. A tämɛ lun ɣöö canɛ bɛ ciöt bi Kuoth ban mi cɔl ɛ Sobat. A tämɛ lun ɣöö dee lar ɣöö canɛ kuɔn mɛ canɛ bi la thi̱n. Ci la tɛth kɛ ciɛ mani Nyɛmɔ Jɔɔk Kuëël. Lun ɣöö bakɛ nyaadiɛn bakɛ naŋ kakɛ ma̱a̱ra bakɛ lɔ go̱o̱rä kɛ. Amäni mi lun ɣöö ci ciekda amäni mi ca ka̱m nɛy ɔ. Ɛn jɛn ɛmɔ. Lun ɣöö bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn jɛn dɔ̱ŋ dee lar ɛ gua̱a̱mɔ. Aleluya. Bi nyamur wä cɛ kɛn a gua̱a̱m. Ala wä bɛ. Bikɛ rɔ cu mi̱i̱n, bikɛ mi̱i̱n kɔ, bikɛ mi̱i̱n a tuɔ̱ŋ mi̱i̱n tɛm rɛy duel kɔ. Bɛ kɔn dhɔaarɛ bɛ mi̱i̱n. Kä bɛ kɔn dhɔaarɛ jɛ mi̱i̱n. Kä bikɛ gaan manikiɛn ti kɛn ku mi̱i̱n kɛ manikiɛn. Kä bikɛ gɔ̱rikiɛn kɛnɛ manikiɛn ti kɛn ku mi̱i̱n. Jɛn go̱o̱r kɛn in, ba mi lɛ kɛn kɛn kä bɛ jɔ̱ɔ̱n kɛn pal bɛ ciɛk mi cuɔp. Kɛ ci rɛ ba rɛ wä kɛn. Gua̱n wa kɛɛliw, gua̱n wa kɛ gua̱n wa kɛ gua̱n wa kɛ gua̱n wa kɛ gua̱n. Te luɔi wä jɛ Kuothda, kɛ lat mɛ ca jɛ dɛm la tɔ. Ni nɛy ti ŋuɔ kɛɛl gua̱a̱ra kän mi juac ni kuën ti täämɛ. Nɛth kɔ, nɛth kɔ rɔ. Wut kɛn ciek. Nɛth kɔ rɛy di gua̱a̱ra, kɛ ma̱a̱r di gua̱a̱ra ti juac ni gua̱a̱ra. Kɛ thil kɛ lɛy, ala nɛth kɛ thil luaac mi nɔɔkä, ala nɛth kɔ rɔ pa̱a̱c. Kɛ kuäär bä kɛ ni ca, diaal kɛ ŋɛm di, i̱ ci gɛn nɔ. Aleluya. Aleluya. Luaak kɛ nyam ɣän bä ci bä lam. Ɣän cua lɔ kɛ luaak kiɛ tuth. Ɣän tɛ lɔc ɛlɔ̱ŋ. Kuoth Nhial lar jɛ tɛ lɔc kä yɛn ɛ ji̱n ci ben kɛ cäŋ ɣän ɛmɛ lar jɛ.